ete gekorekyo ekitogendete gutumeka mbaka bono iga ende na maene borono bwo monyene kerema na kige kwimanya ende ne weekend mwanchu muligereria tumiranira sumurubulyo onayeteire okoleto mona inje Sara Nyarangi Ontita aseketa seni kya obwanchete kya Ndizi TV ekikere na mbemo imena isiko yorogongo rwagusi ase enjira ya YouTube na bagotonyora buna Ndizi TV News egaronyore emirubuli ite menge kegendrete kobaroro nonyene SMS number nerigabwa se TV yao na bagotutumira ujumbe yao asekende kelionsi otagete wiki elia etana abatevinga omugano ye Beldina ntu ayokoleta senjira yoboikeranu asengenje chinga kinebiro ngagotevinga goikarero goikatumirane ende toyokora senjira ya bene nande naikire asenka ya Beldina asekenyoro kya abamanyi egotoka ase ward ya Bubaracho county ya Kisii egerto chigusanga manga ali Stuart tigerete nimete no bwatobote oganyerete ali yo minta etera subugima bwaye na umirane na nere egerto gendere asenchera yoboikirani karanso ike enero Ndizi TV obwansu bwo mugusi Beldina karibu sana. Asante karibu. Kurudina gagote gake karibu nagokire gwachire gwachire tu atigirete enchera nimeto mwanchu muligereria ga kumitinga omugano wa Beldina no mulito olenge no mulito kabisa kolende twachire ko yokora asante na boko banyori elieta gokuligereria kamera ye elieta ngoro ku Beldina muracho eli yabamanyi no twikire no muchioyo togendera twatигirete togendera twatigirete tukure aba kwaetire Beldina na yaitire lakini nando gete nando bwato kwegena bwato kwegena ngaje kige suguma igo konyoro bwato kwegena kabisa njeso na ronda mirie na gontinya mariga bono mbia mono bona butokugenda kurwa twatигirete bono abana nigo bari isiko ochandegete cyanga igogo konywa ndagera igo kwenyorero bokongu bona kero bwata bana baiga batano nomo gose batano nomo abare moyo Uno garante bingo ngana kyo konyore ndagera bana bakulimba kabaisanike na ende nguisanika bale endagera nkonyoro makeboyo una bono ekire 200 kero konyoriro makeboyo mbali koigota etogota burani nande mambi na nero ngori yasinya bona matuka mange njara tole na nyambona ganjara tole asengenje wikiri na renga na chite chinsa chia lunch na nyorote ngaba erongori bakonyi nerongori bakonyi kingoma ya nengineke nerikairo nande litali na sukari kero mabokongete mono na matoka marera gonkonya na bono iga marera pi toko beriga ekyara ndiri gosabuka egere twabeka muno ebibarua byanyarire ingo endeke barua 200 rinde na seriwa rinde na sibichianga amatuka mange gusina sombero monta machi chianga goisana ngogoro machana ne birasi bitatontoli kuigota kwabekira kiro mwana gachika gachiko mono na bukato lende nkonyete rinde na era bakunyuna machiga litukuria era igo nimbwato bokongu nsemoye nonyine nsemoye ndagire nkongu ekiera no mugaka na arwarete tari kwenyara engo ikatura sensemoye mugaka kero nacha na ranga ikaransto koranga nonyino kuru kwa na umiete ngo ikaturiga obole mobwa unga kibunga ni asokole mendagira bole mobwa ne na momoro cheiga na bukanga na iga na bubo iga na kwaka mpaka parali ebuna ndeiga compound yega munondo chege na bonga nai noboke mwanchu muligereria ekero kuigwo mungi na kwirere gesaku kengaiga na maene no ndegabo uri mobwae noboke tokunyara kusimika ndagera isana abana baye igo nabo akanityo bokonye namba ya yesimi nero yo konyogweta nsabo ase TV yawo abantu buna abaige ntu bakanityo no bokonye igwete no nyana abana mbarega isko ane nimbaroche no tori na barabuga iga naganityo bokonye nikirenga kyo morobulyo yoiga no kurwa bokonye mwanchu muligeria soko nyara na kero kendo omuganoye okoe chinguru asengenjonga abora nyotali ari wiko koyaitera naye no gendete koyaitera gabumba kokumetinga no morero na alimetie lakini kwanyoranga na abangi muri iga matuka mwanya kuraranja injara nera turarete baka bana banga guchie skuru barara pi bakorera mama na akuri
ne uniform nga yukurusia sengencho naramba be uniform buya akyo banyara uniform no momrondo monene buna kurete iga ne ruchite konda ne ruchite konda nga mama babikire bichanje bakonye chinde cyari ne rubagurite obokonyi kwana kanyoro no nkuru ase abairi n'abasani bamurawa mino bali kubwango iga kwana kanyoro bokonyi bunde kuru ase abairi n'abasani ya bagonte binga kina intuntu bwati bone gere bobe igo konyora kero umuntu agoteba ngagire bobe ntoko nyara bogori muna gwasoete bu konga buna twakongete onye ngwasomete bono aye chidaiti buno komenya jikaze funga kiuno jikaze kabisa naye kwagase to kanyora abana bwa 30 igasango lakini no igasa asenaro gwika mpaka gwika mweli kero na ikiro mwelio muno ni kanisa gonkonya bana ige kanisa nete nini naye ngonkonyere igego charinde yacha no bosi asukari yacha na kabusi kobori una bonero nguri likwanyora na bubande terete Sunday igo yani nabo oereire ningereire pi ninkamugete na bona igande nchara nkumeti karate yumancho murigererie buno ore nchara abaminto murigereria abaminto matienyi abagusiba minto mwasi biase mobetete inchara ande igonkoro kuberdina mora nimbwa tobo kongwe inchara genyarete tali inchara yoka noane sukuru visi nonya na abana aba primary tindi kwenyara asa abana aba 6 nigo barobosi musigo nande ga baraba ngaini lakini tindi kwenyara pi akimware wancha mondorera mabera eline mongonye ondora kunwa ngonye talio wancha kuone hata shule niliachilia njiani sio kwa kupenda kwangu pole nonya nogotaliwa na talitiwe pole Beldina kawo moko asante my sister asante ngatali kunga kinande ine story ndi ejo ne ekera weteroku kurseito wana na ya iteritonsi tindi gotiga kende omwancho murigereri tindi gotiga kende ego na ya iteire na kingoteba igana nondo kabwatande nyasaye nagokonya namanye tugosinimbe moyo weikaiga amaene Jesu ageretende moyo na nyasaye nakobwere omwancho murigereria haya mbiyamana sana yo mto Beldina ndoche nyumba ne yemire abana mwensira omugusanga nyumba osenga kimumenyete enyumba no to gusanga abana bara rero narara maria ebichanja biguru ekiero wesendete iyo na karangeti kagorete obona akonya tubwatandukire bike gocha kurubara bake akora naro na bana abaiseke bakinire miskena na nyoro konyatara ende school byakina kinire lakini okwebise gusanga nyumba amo bakwenda mwabo gose babatayo gashirete onde tayo bono nabone kerasira ekanyare kananga kira muntu simama kero muntu chitete no nyine school gasomi chitete onde tayo kondigereri amaene omoikabo kwangu gaswaso bugima bwane kero muntu ana hacha na mimi hata nyumbani ndete yonde na suguri lakini ekero na ba kerete simi mba machituko ekero na saba masaba na machitukora ngachinkora chiakuniru lakini ndende tinda amanyereri getaracha ekerare mba imugetie simi mba bwatete bagantegerera lakini tali ayuka tinde egena nonya nkana anya gutya emyaka erenga kuna soeta na chite 2019 yo kana lina na chiteka 2019 yo kianda na negetenga kurwa nyoma 2000 ugacha kwenda sena 2019 egie kogera kimatara utarau no kwibwato getogarra ngora inchi kateba ngabona Yesu ngonya lakini nina beta kero wika bantanga senjuna yo bwato boko kwana gutumarioka kwana kubulia bantu bokonya lakini renda sesi minko babolinde kero na babolirie ngonte ibari ngaya kongara kini tubwati mugasonore na kiwa mate barobuli ne chijirani gaiga chichirani
Maskanaro guso mangana yubu chai nini abo chai na bo buchete nando bonke mano bukwani rangu nki kiba okorire mpaka okorango bono buchai obo chai borororo nobo mono chichirani no genda ororo tokwe kuna no busi asora konyu no montorare ale chirani akoranga ngayucho ale na nyango nabo monta okonya nyangoro gora na ba okonya nyangoro uso yobwe kanisa mutamanya ini mutaiboirwe ndeyamo baka muraba mino kiro monda goteba nga chikase konda nero soka ninje na sogete egero nyore yana kubure konde gusero nero butamba konda nguikire yabura na bono jenkana ari gusibire ro ngui corona to kanyeru otebu taliga kerongo sabanga miata to kere bya mentire ngatebu genda nanda ta kuishi kunyo utubekira machancha bigucha watera ugo no yo mtubeldina and turaenda somo tumoka kasi studio and tumanye kuirana etentu tubwate chi break ndo kwana mangana mange banyara wantu baro sirumanchu muligeria tugenda to banere beldina no bwate timurubiri oye naenda maene uyeteire nonde ground na manga agenda tugwitira subuguma bwaye igigyo takiro kore namba ye simino ere nsabo eyo kuna gwetaga abo abakorra kende omurutere nera aseseni abana baye anene mono abana batakete ko ende school naganetye bokonyi bwe school fees ondo bwato moyo muyoranje go swaime amakonye omwana utakira ko ende university onyorete grade GB plain kulinde no arenka akuna okora chikonda kuna natora sera ndi akabira nande yo moelio bono no amane nagakari asenginjo no tuchukwanira igoro yo mugako enere orumurweire na bwatuburwire gete beldina na chiko totebye andenga na kianyoro mubasukano mbaka okugoro kwae nigo kubwata mumivu nigo anyara ko bagakuya asomorero ntomanye ingikirete akaya tobese gusuka Ndizi TV na Rubwansi Musi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Asante sana mtazamaji kwa kuweza kutupa macho na masikio pia kuweza kusikiliza. Hapa ni Daktari Mweza nikiwa na mwenzangu Sham Patel kutoka nchini India. Sisi ni madaktari wa kiasili au ukipenda daktari wanaotibu kutumia miti shamba. I'm an Indian traditional herbalist from India. We do and we cure problems like physical diseases, psychological problems and spiritual and traditional problems. Na labda kupasisha ujumbe kufika kwako ni kwamba sisi tunashughulikia magonjwa sugu pamoja na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwa wepesi ni kwamba tunatumia miti ya shamba, mizizi, matawi na majani na zile ngozi za miti kuweza kukutibu wewe. Na dawa za kiasili zimekuwepo tangia kale na zitazidi kuwepo, maana hazina effect yoyote kwa mwili wako unapoitumia, haijalishi mdogo au mkubwa wote. Kama una magonjwa ya kisonono, magonjwa ya kaswende, kutopata mtoto ama upati ushiki mimba, unashika mimba zinatoka. Pia unakuta kwamba kama una maumivu ya viungo vya mwili, joints, arthritis, pia tunashughulikia masuala kama hayo. Wenda uko pale msikilizaji wangu na unapata kwamba wewe ndio unapitia changamoto katika maisha, pia unaweza kutembelea na unaweza kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0722141322 uweze kuwasiliana nasi. Tuko hapa mjini Kisii na pia tuna ofisi maeneo mengine ya taifa la Kenya, na kando na Kenya tuna maofisi ama tuna ofisi zingine nje ya taifa la Kenya ikiwemo India, Uganda, Tanzania, Afrika Kusini. Kwa hiyo ukiwa pale, tiba zetu za kiasili zinatoka sehemu tofauti tofauti, Cameroon, madawa yanatoka India kama alivyosema mwenzangu, na dawa za kutoka hapa nchini Kenya. Na unakuta kwamba kuna wale watu ambao wako pale wanatazama
huenda mambo yako yaendi sawa. Visirani kila wakati kwa maisha, njoo, maanake mara mingi tunaambia kwamba mawaidha ya daktari pia ni dawa. College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye gucia se bari batagite kugira ubu bweni bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyukumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batalire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime asenamba enotibire isate enoti sano na ibire nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha chiabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Biama naendo mwanchu murigereria kwa beiro muremereria gwikatwiranire kurwa sensa mwende yo mutimoko abo tubwati gwitira senchera yaitwe mitandao YouTube Ndizi TV News agaronya lemerubire yaite mengi guchakira mangana majia narubire buna ubulemi nobonda bakora tuna Mildred Mumanyi mangana yo bonchurya kora tuna Frida Kirubo amane merubire nde mengu mwanchwa umurigereria gutaseni kya Ndizi TV baturi na Beldan aiga korwa ase ensemo yali abamanyi byogenda takongerera mange igoro alyeteire asubuguma bwaye namba ya yesimi nare yo kunyogweta nsabo ase TV yao rotaka to mwakere omanyayo munaenda mange naboko mwikere wetera senambi yae yakoboko naende kerote to mwikere na inche naboko nkera senamba eyure igorabo yesimi ere 0792 192 834 egere anyokobwate alibwetire nayo subuguma bwa otete gusanga mwananchi abongo goikira bwasore egere tusange asinjere yamo goseyende tobaise gosuka enere ntunde yo mwelyo asumurubyo unayetire ekartoro no yo minto gaiga isiko liaye tigoto kwanira nsemo yo mwako ngwate banga andekero nacha naranga kurukwa eni gajiete akaera pi kugoro guokobe nge kiarengera ndo muchando kyo yabwate omugakone kero nachirete gocha mugakoja kero twakabirire ndamonere igaga kure gikuba kyani gorori akorire bono njikurangeria chinse isatu chaera tali kuigwa naimo kinabe kanse awachagite igo elia kabera kera chaka nanda gachaka iga okoboko bono gaikera linanyorira abana agachaka kuruta chinta chobono mwana mutangani riria chakire chinta cho saa 11 cha butuko nangu saka mwana na kararire noko gesa gwoka na yaiteire bono gaikera saa 11 chigacha mugaso bono kero chiacha mugaso bono gaikera agochikicha kabisa ule mio mutunse kera rumire wasokyo rumeme utakuna kero kende kerare riko gusenene kwaregete ogumo basukano osoya maguru riko aya iga maguru arayire ebyara byarayire bakabona bona tekuje nyameye yene tuyokoboro mwate matukurarigyo bugweni mapema singenche muchando yiwe karo manyiru mapema tukuyoroka eria tandiro kuru endurume yes endurume karo manyikanire mapema amariogo montaegu nkobari bija mwarigetie abo bugweni mapema namanyete namanyete mugatiga bugakina bono nakiachite koyie
bono kuguru kubuna narra kuri ka beka chinyeni riko chingende ndiri arenge no inyori yarengo mutinyukane tarusi na 5 abana baigweire yani bachire rusa ekera bono nabeka chingende riko ngande kusibichanga ruchi ngatiga aba mwana bobuko na kuguta kwarro bako bako gwa school kera bako na kuguta omugaka gaswali ko kana kuigereria kera anya kuigereria abana baguchukurigira chiga chikoni kalime bakonyora isa agwetega chingende chiciarire chikonere nere gachikone kukali chingende chiitekirwo cha amagora soire riko bono kinkururoche nkanyora omugaka mburirare hingo matebingi okorera kei najire nki gya kusamba ngochikorigeria okogoro nkanyora amachari aretaniramo achira mange bono ujire kabisa mono korwerio to gotebia abantu abamate aya makarama abera akamuminyokia muswati na kuruku sipora mata akamoira bakenya getari kiogoro agatua machari akanyaruru akanyakoba igo bono ekera bakonyakoba baigo una bono beseta iyo rende turamoire chenero iborete pi no kuiguta nkoijo abakanya kwenda sakuruku yani nyango nyange clinic konya kogenda koewe kirimukerio konya waka kuguru kwangira gukora kwangira kuwena bono nande juice urwarire kurweria arwara kare 5 akurwara bwesigikirio tari na ria romanyinga nando ikurwara nando bwetanuki saiti nando urwara nando bwetanuki saiti bono yasinyire bono na baenderete tari kwenyara obokonyi mboijo aso bwenge abaminto ekene ninje bono mare bono buguritie ninje mbugurite musigo ye kyara atarabwena endurume yemotige na bere nga ninje ndatene ni muchiyo nyare koba bono bono kurogo na baho chokora gendera na koroko gakoba besanchi arachire nyagitari aboerwe obeture sinda none ya tetanus chiro cho betirwe kero ari kwende nyanko na chibete tu sana ba musibia ba mobeta lakini bono muchando ni gakorwara nando bweni aroro bono lakini sai na aro gente kene nobo moyo nenda kwa chinguru na turwara bono litukulia ona kirikoba litukulia ndio gocha kuacha kwali chaka mpaka bwaira karanta bingu ngankyo korakuru nsangapyo kubuka mpaka wakora lituko nkyo koragatia korumambia kero na bokira ihonko boka naende konda sangapyo kubuka saa 12 obogete na rosia karongoriri kaire giratoka bana bande school no roche bande nyeno korema chinsoko ino kagaki kikiaba mapema saa 9 saa 9 na lino gete mapema irenga ukolimira nyene ukolima kwalenge 200 rituko lakini rende chamenta 300 lakini tulikuwa gwecho rinde na bako bakemia rinde 150 lakini kwale meringa ntagachibwati oikobwa ninjenge enterari gambwate ngore nonye no bosi ugabori nkoni gubore ne chae kero gotora irenga bagokorera ekiro bakokorera singinane na chichi bagokorera na anda abantu babwata bwatete na anda bataito mondo gotora chikora bwa ekiara chikiro ngotora pi komna ibere choka ibanya gwetanya nanya gwetanya ninde maega ekiara sito ne chikaguchiro tindanya ilikuwa ende konda gochikorwa saa 9 abana bakuru school lunch na kibakonyora lunch na osero ngoli kwa roseti nero osekero kende okonyora ngane agatoka akara na beli na masabo akarere haiteli ekiaro we prepare limambi babatigira alafu ukwera na saa 9 koko irana wachira na kabosie wachaka kuligyo bonyine era kwa ligyo bonyine ndi wachaka yuko rusese nje tindo chinga gatichangaranda gati chanka iyo ngogora kora bakashinye na bamenyera tai age tichakara kuno wena toro sino ya mata ni jendo sinari mete njendo igoli tukuli olia na bo kora yukireri ke ali tuko ndiri kutoka shika yani chiza chinyinge nemechi ngone bahati na kanyora sinjo na gote tingoje na bahati enena kogera igabono na rero na buturarari asengenje tuchieti onyore ya rero na butoko siribu aya ntole na to koroko bendu twa kubeka egero nyoro mutoliru tiga tumusabire
lakini nagwanire tanyora obugwenya natakire kwerunya gitari bono oyo ore wancha gonkonya tiga nkonya arusigwa airunya gitari kia nerene airwarwariwe abwene ono rinde twatagerera omugano ekero twabeire angi gocha gukora omworokereri one akorokwa Victor Obangi Sultani nero teneta mwana ichi kamera ichiro chirago ndenga chinse chito chiari chatigeri chidaika isano inte turakwanira n'oburito igoro y'amangana y'abana anene mono abayiga babiri abagwanirete kwenda yo mende university yo ndenera ende college gusa ndi course kirikenda atagete bono egero tebyo mwancho murigereria igoro y'abana abo mono singencho anene na ubatoleta ebintu binde kwanira ngampatakire amangana y'efees bono mwancho murigereria mwamagusiase muri mwensi obulitombwate ne school fees ye university no yonde narota kere kwende ekosi timbwati kende pi lakini asabire monkonyi oyo kunyara nkonyi elinda nkiba betaya elindo mochio yo byoke ninyegenete nga Yesu gaiborere twobweri bwechombe akaba omugambi lakindorera mabera egento ntagete ne school fees ye university nechichie kosi egero omwana oyo ache konyora kende ekonye gochimotu ekiagera matamokonyetie burabu mbogocha oburabu na masomo oburabu na bwa masomo ase chinga kiechi tibacha koba bunanje natigirete isano nemo igontagete bache gokina basesenigwe n'oruiboro rwabo igo bono mwancho morigereria ndonsi asoro ontegererete njembere dinamora nigombwata obokongu andonsi asore school fees ntagete ye university na chiekosi nkonyera abana aba elinda nkibekonye tibacha gochandika ekera bumancho murigereria ndochenga no tokubutorira omurobiri bweri tukoria rero Beldina mbiyamona sana mbiyamona aso wanja okwana na intwe na okwana negetasemi kia Ndizi TV ometa bagusina abantu abaya kero kende ebinto nonye bikongete bintu mbikongete raundi bikongete akirirenda sa bagusi bali babwata omoyo bugwanja abakonyora ndokobekere 200 ogoro motoriro ndokobekere 500 onyore kende onyore chisanire bagataba kidogo uchaza kibaba mwancho murigerete tokorera abo nigo twarenge ase wodi ya Bubaracho egotoka ase bunge anyali bali chache county ne ya Kisii ase kenyoro kiali abamanyi asitwarenge na oyo minto aserieta Beldina mura no igwete buna kwabwatete nyo kwatagerera tumurubiri oye wiki eri yaeta nabone gabona twayokoreire no murubiri ogwenete gusugurikirwa sobwango egere agoke Asmaeli buna banyina bande mato uchungu wa mwana au joa ni mzazi na mzazi uli okoigwa boromono n'umungina enturata yabaga kambali koigwa kulinda bangina nigo tubwata manyinga kwego sabwango na ndigo turaboba igo bana ntugutaka abana baito twabuka na barabo no mwana ogwenete kwende university mwana ogwenete kwende course nigekoba mayanda mange wikira chinga kichinde naende nche nigo ngoro kwa Sara Nyarangi ontita ande nigo bagoteba kora maya ogende